Hello everyone and welcome back to Paman Pucham Nagamese News Channel. Aji samte moikhan Nagaland, North East aru India laga upor te latest aru breaking khobor hunibo. Etia pura khobor hunibo. NSCN GPRN laga chairman Q Tuka aru vice chairman Tongmat Wangnao laga team khan aru Nagaland Gaonbura Federation President Sanglem Konyak aru General Secretary Sikutu Zalipo laga team khan tai khan aji Naithu Resort Dimapur te Indo Naga peace process laga upor te consultative meeting tu thakishe. Etu meeting te tai khan Naga political affair khan laga upor te discuss kurishe aru Naga political groups khan kiman ase tai khan sob jama kuri kena Naga laga bhal nimite kam kurina jabole laga upor te discuss khan kurina jaise. Aru Naga political settlement nimite sob group pra contribution kurina kam kura pra bishi khushi paise koise. Etu upor te aru tai khan Indo Naga peace talk nimite tai khan ekta honorable, acceptable aru lasting solution pabole kam kuribo koise. Dusra khobor te central government pra Nagaland state te bi etia medical sector phale agi jabole nimite Mon district laga district hospital tu medical college te upgrade kuribole etu janai dise. Etu milai kena etia Nagaland te duita medical college hobo. Health and Family Welfare Minister Shri Pangnyu pra koise Mon District Hospital etia Government Medical College te upgrade kuribo nimite central government pra approve dise. Shri Pangnyu pra aru koise etu medical college pabole nimite tu Naga manu aru Eastern Naga khan pra bishi hope kuri kena prarthana kuri kena rukhi thaka ase. Etia etu approve kura pra tai khan bishi khushi pai kena aru dhanyabad dia laga etu janai dise. Minister Shri Pangnyu pra aru koise etu medical college pra state laga eastern region khan ekla labh pabole nohoi, nohoile bi etu tu Naga manu khan sob nimite ase aru kunuba Assam laga, Arunachal Pradesh laga aru India aru Myanmar border te thaka Naga khan bi labh pabo koi kena janai dise. Aru tai koise state government pra memorandum tu bonai kena etia center logote by next week tu submit kuri dibole janai dise. Minister Shri Pangnyu pra aru koise PTA government pra Chief Minister Neiphiu Rio aru Deputy Chief Minister Y Patton pra loi kena Nagaland te sob sector te development anibole etu janai dise. Aru tai koise Pherü Peki Kohima te Nagaland Medical College bonai kena ja tu etu laga upor te bi kam tu bhal pra jai ase koise. Hoile bi COVID-19 lockdown laga situation pra kam tu olop asti hoi ase koi kena janai dise. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO khan pra Yimchunger, Chang, Khiamniungan, Phom, Konyak laga naam pra Central Government aru State Chief Minister Neiphiu Rio, Health Minister Pangnyu, Health and Family Welfare Department laga officials khan te Mon District Hospital tu Government Medical College te upgrade kuribole approve pa nimite tai khan pra bishi khushi pa laga aru mon bhitor pra dhanyabad dia laga etu janai dise. Dusra khobor te Chang Student Union Tuensang Town khan pra Tuensang Town te Reliance Jio laga network tu bishi bia thaka pra Reliance Jio laga telecom company office tu tai khan pra shutdown bon kuri dise koise. Chang Student Union President Thongdi Khomba S Chang aru General Secretary Takum Chang khan pra kowa tu Jio company khan pra Tuensang Town te network bhal tu dibole para nai aru tai khan la network tu bishi bia hoi kena jai ase. Etu hoa pra tai khan laga office tu bon kuribole ulaise koi kena Jio Center Manager Kohima te etu khobor tu dise. Khobor hisab te Chang Student Union khan pra Tuensang Town te Jio company khan te network tu bhal pra dibi koi kena July 10 te tai khan order dise. Etu order hisab te Jio Center Manager Kohima khan pra Tuensang Town te network tu bhal pra establish kuribo aru connection bhal pra dibo koi kena tai khan promise kurise. Nohoile bi iman din hua piche te bi Jio company khan pra Tuensang Town te network opor te ki bi bhal bona nai, connection bi ki bi bhal pra dia nai. Etu hua pra tai khan etu action tu lobole ulaise koise. Etu nimite Reliance Jio company khan pra kowa tu Mon aru Tuensang majot te Jio laga wire hali kena aru network khan tu bonai kena jai ase. Etu ekbar bonai kena khatam hua piche te Tuensang Town te puila laga Jio network opor te tai khan 10 times aru bi Jio network bhal pra experience kuribo koi kena janai dise. Chang Student Union khan pra aru koise, tai khan pra Jio company khan te warning di kena rakha piche te bi Jio network tu Tuensang Town te August 31st te jai ja tu September 5 te wapas aise. Aru kunuba din ki tu Jio laga network tu 5 din opor te bi hari jai koise. Etu nimite Tuensang Town te Jio company khan pra 10 times network bhal nidia tak tu Jio laga office tu bon rakhibo koi kena janai dise. Indian Defence Minister Rajnath Singh aru Chinese laga Defence Minister Wei Fenghe tai khan Russia laga capital Moscow te Friday din te India aru China laga force khan majot te jhagara nu ulabole aru border laga opor te discuss kuribo nimite tai khan meeting kurise. Khobor pra koi hisab te etu meeting tu India laga aru Chinese laga delegation khan tai khan 9:30 pra shuru kuri kena meeting tu loise aru etu meeting tu 2 ghonta opor te loi kena khatam kurise koise. Etu meeting te Rajnath Singh logote India laga high delegation, Defence Secretary aru India laga senior official khan tai khan ekelog te jaise. Aru tai para etu meeting te kowa tu India khan bi etia tu security phale agi jabole tayar ase. aro India laga security system control kura khan, tai khan laga position khan dunia manu khan, dunia country khan para bi etia janibo pare, aro etu tu khula ase koi kena janai dise. Dimapur district te etia lockdown khula piche te bera beri kuribo nimite public aro auto drivers khan nimite etia bishi aram pa laga etu koise. Etu opor te guideline dia te Dimapur district te passenger gari khan kiman ase, tai khan district transport authorities khan para bonai kena rakhi dia laga rate aro bhara lobole koise. Aro koise Dimapur authorities khan para etia bi etu bhara opor te kibi koi kena nai. Etu nimite Dimapur authorities khan para etu bhara khan nimite kibi rate khan nobonai na rakha para public khan bishi mon dukh hua laga etu koise. Aro passenger ekjon para kowa tu age te Dimapur te Pacham Pukhuri para rail gate tak ja tu tai khan fare tu ekjon manu te rupees 20 lui thakise. Hoile bi etia tu fare tu rupees 60 lui ase koi kena koise. Etia tu Dimapur town te fare tu three times increase hoi kena ase. Aro etu tu hodai aha jua kura manu khan tu bishi dukh pai ase koise. Etu nimite bi upai nathakile bi hodai nijor la kam te jabole ulai jai to tahan bhara tu kiman mangi etu hisab te di kena tahan aha jua kuri ase. Aro etu tu enaka jai thakile tu public khan bishi dukh pabo koi kena etu janai dise. Hoile bi etu opor te aro auto drivers khan para koise, etia laga situation te tu puila manga laga rate mangile tu tai khan etu tu kibi labh nai koise. Tai khan para kowa tu etia tai khan ek bar trip ja te khali duita passenger bukhi na jabo pare. Etu nimite tai khan puila rate manga nisna mangi na jaile tu tai khan laga pet pali bole etu tu dukh hoi jabo koi kena koise. Aro koise etia laga situation te tu auto khan bi odd or even system laga number te berai ase. Etu nimite ekta auto tu hapta te khali tin bar he berabole pari ase. Etu opor te tel laga dam bi bishi uthi jaise. Etu nimite tai khan upai nathaki kena bhara tu uthibole ulai jaise. Tai khan purana system hisab te bhara tu lui thakile tu tai khan laga pet tu palibo naparibo aro tai khan laga kam tu rukhi jabo koi kena koise. Dimapur Deputy Commissioner Rajesh Sundara Rajan para etu bhara khan opor te tai checking khan kuri kena 12 tak public te joldi khobor janai dibo koi kena koise. Dusra khobor te Arunachal Pradesh te Subansiri district laga pasta manu tai khan India aro China laga border majot te jungle ekta thaka tate shikari jaise koise. Khobor hisab te etu pasjon manu tu Chinese laga sipai khan para tai khan te thuri kena rakhi ase koi kena janai dise. Khobor hisab te etu manu laga families khan para kowa tu etu hadsa tu Friday din Nacho area phale hoise koise. Aro koise etu group para duijon tu polabole parise aro taijon polai kena ahi kena police khan te khobor korise. State laga senior official para Nacho police station laga officer in charge te etu jaga te jai kena investigate kuribole aro report kuribole pothaise koise. Aro etu nimite tai para kowa tu etu laga details report tu Sunday morning phale janibo koi kena koise. Etia Sushant Singh laga case te Narcotic Control Bureau khan para Rhea laga bhai Showik Chakraborty aro Sushant Singh laga house manager Samuel Miranda taijon ke Friday din te arrest kurise. Etu arrest kura piche te Mumbai laga local court te lui jaise. Aro etu local court para Sushant Singh muri ja laga drugs laga link opor te Rhea Chakraborty la bhai Showik Chakraborty aro house manager Samuel Miranda taijon te Narcotic Control Bureau laga custody te September 9 tak rakhibole etu janai dise. Etia moikhan Nagaland la opor te COVID la khobor hunibo. Nagaland te moikhan jowali 41 notun COVID-19 cases aha dikhise. Etu milai kena etia total ase 4107 cases. Tai khan la symptoms aro cases khan saile etia 730 active cases khan tu asymptomatic ase aro six mild cases te ase. Total 4107 cases khan thaka majot te 1740 cases khan tu armed forces pra ase, 1289 cases khan tu returnee pra, 302 tu frontline workers khan pra, 776 khan tu bisar na pa laga. Aji la latest COVID-19 report te na ase, Nagaland pra 480 sample test kuribole pothaise, tate pra 21 notun COVID-19 cases aise, eight Dimapur, eight Kohima, four Mon aro one Mokokchung te ase. State te aro aji 68 jon recovered hoise, 34 Kohima, 25 Mon aro nine Dimapur pra ase koina janai di ase. Etia moikhan North East la opor te latest COVID-19 update hunibo. Assam te last 24 hours ekla ke COVID-19 related pra 15 jon morise aro 2891 notun COVID-19 cases aise. Etia total ase 1,21,224, active ase 29,200, recovered hua khan tu 92,717, Assam te 343 jon mori kena ase. Mizoram te six notun COVID-19 cases aise. Etia total ase 1046, active ase 395, recovered hua khan tu 651, Mizoram te etia tak mora la khobor nai. Meghalaya te 108 notun COVID-19 cases aise. Etia total ase 2734, active ase 1252, recovered hua khan tu 1468, Meghalaya te 14 jon mori kena ase. Manipur te COVID-19 related pra aro tinjon morise aro 90 notun COVID-19 cases aise. Etia total ase 6699, active ase 1765, recovered hua khan tu 4899, Manipur te 35 jon mori kena ase. Arunachal Pradesh te 201 notun COVID-19 cases ahise. Eta total ase 4775, active ase 1487, recovered hua khan tu 3280. Arunachal Pradesh te aatjon mori kena ase. Sikkim te 105 notun COVID-19 cases ahise. Eta total ase 1835, active ase 509, recovered hua khan tu 1325. Sikkim te pasjon mori kena ase. India te aji la total COVID-19 update ena ase. Last 24 hours eklage 86,432 notun COVID-19 cases ahise. Aro last 24 hours eklage 1089 jon morise. India te eta total ase 40,23,179. Recovered hua khan tu 31,07,223. India te eta tak mori kena ase 69,561 koina janai di ase. Apni khan bi bahar ulab na hodai face mask lagai na thakibi, social distancing laga norms rakhi na thakibi koina janai di ase. Aji sam la khobor iman tak hi ase. Kali latest aru breaking news loi kena ahibo, so stay tuned. Aji apni khan kiman jon tune in kuri na ase, sob te thank you janai di ase. Aru apni la valuable suggestion, feedback khan bi comment box te char dibi. Moikhan program khotom nokura agete ekta Bible verse hunibo. There are friends who will destroy each other, but a real friend stick closer than a brother. Proverbs chapter 18 verse 24 ena koi ase. Thank you, stay safe and have a blessed time ahead.